Sì, b***h Sì, b***h Pacellini, b***h Vediamo se questa m***a è fufu o no For real, b***h Vediamo se è fufu Non fufu, b***h Che ci sta qua dentro lì, b***h Che c'è qua dentro, stupida lì, b***h Buongiorno Buongiorno a tutti Buongiorno, buongiorno Buongiorno, buongiorno Buongiorno, buongiorno a tutti Buongiorno, buongiorno, buongiorno Buongiorno, buongiorno Sì, fa un c***o Bella per il sergiante, buongiorno Buongiorno, Bas Oggi ho speso poco Mi sono svegliato e ho speso poco Expensive Oggi mi sono svegliato e ho speso poco New ice New ice Grazie a tutti i fanno Questo è solo grazie ai fanno Solo grazie a voi L'avete regalato voi questo Vero aro, veri diamanti Il tuo cellulare dovrebbe stare in imbarazzo Stupida Sì stupida bibi Rolex nuovo Orologio nuovo per il Tani Fan c***o i vostri Rolex usati Fan c***o i vostri gioielli finti Questo è tutto vero Amore solo per i fan, grazie Solo Sì Sì Guarda come brillano i veri diamanti Stupida bibi Stupida bibi Vivi assi Not fake Guarda come ballano Il tuo gioielliare è un buffo Il tuo gioielliare è un buffo I just wanna rolly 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 with a dapper wrench I already got some designer to hold up my pants I just want some ice on my wrist so I look better when I dance Have you looking at it put you in a Yeah yeah All right